Claro que no, no se recomienda a nadie que salga en este tiempo. Ya es que ahorita pues ha habido muchos calores y por las bajas presiones y el calor que hace, casi todas las lluvias ahorita van acompañadas con muchos relámpagos y rayos y eso causa mucho peligro, pues. Recomienda ni estar trabajando, en este caso los albañiles, que utilizan mucho la pala, la barra, las varillas, todo eso hace tierra. No andar abajo de los árboles, como todo se conoce, como siempre se ha sabido, a la gente que le cae, la gente que está abajo de los árboles, que está trabajando con algún implemento pues de trabajo que termina en punta y eso es lo que atrae a los rayos. Que nosotros tengamos ahorita conocimiento, no, ahorita ha estado tranquilo. Pero se han caído varios. Sí, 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 pues ya las lluvias pasadas casi todos han traído tormenta eléctrica. Y como te digo, pues te sigo repitiendo que es por el calor que se ha hecho. Pues.